Noj qab nyob zoo txug ib tsoom Moob nyob thoob plawg qab ntuj. Nub no yog nub vas thij 29 lub 9 hli ntuj, lub hli peg ntuj yog lub 10 hli ntuj xab yim ib tsoom phooj ywg xyoo 2025. Kuv zoo sab na, nub no kuv muaj sij hawm yuav rov qab tuaj teb qhov video. Kuv yeej xav tas kuv tsis teb no puas chawj no, tab sis kuv xav tas ntshe yuav tau teb hab yuav tau tham ib clip video ntxiv. Yuav tau tham ib clip video ntxiv, vim hnub uas kuv sau, kuv tham tais video kuv tag lug ntawd na yom, ces cov tuab neeg sau comment tuaj rau hauv qab, tug has tas kuv has tau zoo los muaj, tug has tas kuv has tau raws li kws keeb kwm lug nruag tseg los muaj. Tab sis muaj ib tug lawm mas nwg sau ntawv tuaj mas tug nuav mas kuv tsis paub tas nwg yog nyob tom cov ntseeg Yexus los nwg nyob tom cov ntseeg kev cai dlaab qhuas, kuv tsis paub tug nuav na. Mas tug nuav mas nwg sau ntawv tuaj mas nwg has tas, sau comment tuaj mas nwg has tas, Txwj Zeb, koj mas has lug koj mas ruam kawg nkaus no na. Mas kuv ua tsaug, kuv ua tsaug rau tug kws koj has tas kuv ruam kawg nkaus no, kuv ua koj tsaug na, koj tuav ib tsaug taw rau kuv kom kuv ceev xeev kuv lub neej. Kuv tus tuab neeg no kuv yeej raug luag thuam ntau ntau thaum me me lug lawm, mas luag thuam kuv tsis chim li na, luag thuam ces kuv muab coj lug xaav hab muab coj xaav. Tug has zoo rau kuv mas ib plag kuv nov qaab lawm. Tsis yog kuv chim os, tab sis los has zoo zoo rau kuv tias zoo zoo kuv sab yog kuv nov qaab lawm. Ho tug has phem rau kuv mas kuv muab chaw xaav tas ua kuv tshuav yam twg luag has li no rau kuv, kuv yuav tau khu na. Mas kuv ua koj tsaug na, tug sau ntawv tas kuv ruam kawg nkaus. Ho cov kws has tas kuv has tau raws keeb kwm, has tau raws li kws has tau zoo no los kuv ua mej tsaug ntau, ua tsaug tag nrho suav dlawg puav leej yog txhawb kuv lub txaj lub ntsig rau huv kuv no. Mas kuv yuav tham txug ntawm ob nqai video kws nub kuv tham na. Nqai ib, kuv has txug tom cov ntseeg Yexus has tas, kuv tsis paub has tas ntawm tug no txuj kev ntseeg Yexus kws phau Vaaj Lug Kub kws tas muab tus me nyuam yaj no tua tam Yexus no, hab tom kev cai, txuj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv, es ib xyoos puag ncig yus muab tsaj muab txhu, yuav noj los noj tsis dlua, yus ua ib rooj mov tag, tam nam tam txiv hu nam hu txiv lug, yus noj ib rooj mov ntawm lub xyoo tshab ntawd puas yog ib rooj, puav leej yog tam faab ntsug plig puas yog ib rooj na. Tom cov kev cai ntseeg Yexus no los sau ntawv tuaj qha, yog los yuav tsum tas yog ib rooj los yog, has tas yog, tsis yog los yuav tsum tas tsis yog. Cov tom ntseeg kev cai dlaab qhuas no lawm los sau ntawv tuaj sib qha tas hauv paug yog ib qho los yuav tsum tas yog, tsis yog los yuav tsum tas tsis yog no xwb na. Es kom peb paub, kom kuv paub no na, vim kuv yog ib tug neeg ruam ruam li kws mej has no ne, ces kuv tsis paub, es kuv yuav nug mej cov paub mej qha tuaj no na. Kuv ob nqai lug me ob nqai no kawg na. Ces tug kws nuav na nws cia li sau ntawv tuaj tas koj mas ruam kawg nkaus, has lug koj ruam kawg nkaus. Tug nuav kuv tsis paub tias nyob tau tom saab kev ntseeg twg. Tab sis tug phooj ywg na, kuv has rau koj na, kuv tsis tawm tsam koj, tab sis kuv zoo sab rau qhov koj tuav ib tsaug taw. Tab sis kuv xaav li no, kuv koj xaav rov qaab ntawm koj tus kheej. Yog tag mas koj yuav tau sau ntawv tuaj qha, yog koj yog tug paub na, yog kuv yog tug ruam, koj yog tug ntse, koj yog tug paub mas koj yuav tsum sau ntawv tuaj has tas, Txwj Zeb, txuj kev ntseeg nuav yog li nuav li nuav no na, koj yuav tsum qha qhov tseeb tuaj. Mas tsis tsim nyog koj yuav sau ntawv tuaj has tas kuv mas ruam kawg nkaus no na. Koj sau ntawv tuaj tas kuv ruam kawg nkaus no los kuv yeej leeg tas kuv ruam na, kuv tsis qhuas tas kuv ntse na. Luag tej mas luag ho khaav tas luag ntse no xwb na, kuv tus tuab neeg no kuv yeej ruam. Has ncaj ncaj na, tub ruag tub u, ncauj pob taub nplaig pob thawj li kuv no ces tsuas txawj has lug txij nuav xwb. Tsis muaj ib lub laj lim tswv yim hab tsis ntse li qhov twg los qhov tsuas yog nug teb nug chaw hab nug tej laug uas yus lub zeb hu tam yus xwb, kuv tsis paub li na. Kuv yeej tus neeg ruam, kuv has li no xwb na. Es koj ua zoo xaav, kuv vam tas koj yuav hnov kuv cov video no na. Es yog hnov lawm no los txhob tu sab, txhob tu sab, kuv tsis thuam leej twg li na. Ntawm nqai kws video es sau comment tuaj rau kuv ces kuv tsuas teb tau txij no na. Ces kuv yuav lug has ib nqai ntxiv ua nqai thib ob na, has txug rau ntawm nqai kws peb txuj kev ntseeg na, kuv has rau peb chaw xaav na, kuv tsis thuam ib txuj kev ntseeg twg. Vim kuv nyob nyob tos nam kev txuj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv kuv nyob tsis taus lawm, kuv lug rau tom cov ntseeg Yexus los kom mej txais kuv. Ho mej nyob nyob tom txuj kev cai ntseeg Yexus mej lug tsis taus, mej rov lug tom txuj kev cai dlab qhuas los peb txais mej na. Los kuv yuav has raws li kev ncaj ncees. Kuv twb pum cov kws moog ntseeg Yexus moog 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 tsis taus rov lug, no teev nam teev txiv los tub lug lawm. Cov kws nyob nyob rau tom txuj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv, muaj ub muaj no nyob tsis tau moog tom Yexus los twb moog lawm. Peb ob txuj kev no yog kev noj qab nyob zoo xwb mas peb txhob sib thuam, peb yuav tau sib npum no na. Mas peb has ua tau ib tug tuab neeg tseeb no na, le kws txuj kev ncaj ncees kws Yawm Saub tsim peb nyob rau lub nplaj teb no no na. Mas kuv yuav has txug phwj xob xim ves las na, kuv yuav has txug no ntawm txuj kev kws nyob rau ntawm tus ntoo khaub lig. Kuv yuav has rau tom sab kev cai dlab qhuas ua ntej. Tom kev cai dlab qhuas los muaj ob tug ntoo khaub lig na, maib kais kheam tuab yam na, has lug mab lug suav ces tas maib kais kheam, tab sis peb has lug Moob ces ntoo khaub lig. Tom ob tug ntoo khaub lig tom kws cov ntseeg kev cai dlab qhuas los muaj ob tug, cov ntseeg Yexus los muaj ib tug. Puav leej ntoo khaub lig tuab yam yog tuab tug. Ib tsoom phooj ywg, mej puas pum tas txawv, hab mej puas pum tas yog nyag muaj nyag, lub dluab puas zoo ib yam, puas yog tuab tug? Raws li kuv saib tias yog tuab tug tsoom phooj ywg. Ua li peb mus hom laj hom teb ne, peb ncig txij twg tshais phuaj txij twg, puas yog ib tug? Peb muaj mob muaj nkeeg peb yuav coj me nyuam mus ua li tej laus mus dle zaub es muab qab lauj kaub lug foob hauv plaj li Vam Txawj Xyooj has, puas yog ib tug? Yog tuab tug, yog tuab lub thwj tuab lub yeem. Ib tsoom phooj ywg, peb puas paub txug tas tus ntoo khaub lig hab lub yeem khaub lig kws peb siv nuav yog nyob tas twg lug lawm? Kuas peb tshawb moog saib yog nyob tas twg lug lawm. Ib tsoom phooj ywg, kuv yeej tsis paub os, tsis yog tas kuv has li nuav tias mej nug kuv, kuv yuav teb tau rau mej hab kuv yuav qha tau rau mej, kuv qha tsis tau rau mej. Tab sis kuv xaav kuv lub hlwb tas peb yog tuab tug, peb nyob tuab qho, peb tseem nyob nram txuj kev txaug kev txhum xwb. Tus ntoo khaub lig no ces peb tseem nyob nram txuj kev txaug kev txhum xwb, peb tsis tau dlhau rau lub neej zoo li na. Ua qhov tseeb na, zoo los zoo tuab yam, phem los phem tuab yam xwb na. Peb yeej tsis tau dlhau mus dleb li ntag, ob txuj kev ntseeg tus zoo tuab yam nkaus xwb. Vim koj muaj ntoo khaub lig, kuv muaj ntoo khaub lig tuab yam ne. Ib tsoom phooj ywg, es koj qhov nim txawv, kuv qhov nim txawv na, ib qho ob tug, ib qho ib tug xwb na. Ib tsoom phooj ywg, Vaajtswv los dlai ncuv ntawm tus ntoo khaub lig ne, peb los teem ob tug ntoo khaub lig hab ne. Ib tsoom phooj ywg, peb nyob tuab qho na, kuv mas kuv has qhov tseeb na. Mas peb yuav tau xob sib tawm tsam, peb yuav tau lug xaav tswv yim, tsim nyog peb yuav tau lug xaav tswv yim tas qhov tseeb yog qhov twg na. Es peb ob leeg tseem nyob ntawm tus ntoo khaub lig no taag nrho na, es peb pheej mus sib tawm tsam ua li caag na? Peb yuav tau muab coj lug sau zog ob tog lug sib nyob ua ke lug tas qhov tseeb yog qhov twg tag no na. Es peb yuav tau saib qhov kws tseeb tshaj plawg na tsoom phooj ywg na. Kuv tus me nyuam Moob no kuv xaav rau qhov no na, kuv has lug mas tej zaum kuv yuav has txawv hlo suav dlawg has sau fuab cua. Vim kuv noog suav dlawg tham sau fuab cua mas cov ntseeg dlab qhuas los tuaj loo tom no ib tog tum tog tom Yexus, cov ntseeg Yexus los tuaj loo ib tog tod tum cov tom ntseeg dlab qhuas, ua nyuj sib nrau sau fuab cua. Puas yog ib qho tseeb? Tsis yog kiag na. Kev sib faib cai, faib paab, faib pawg, faib phav, faib phuaj, qhov no yog ib qho kev tsis zoo rau huv lub neej ntag. Peb puas paub tas tam sim no peb nyob ua ke na, cov ntseeg los muaj ib tug txuj sa tu los peb suav dlawg sib paab na. Cov ntseeg nam ntseeg txiv muaj ib tug txuj sa tu los peb suav dlawg sib paab na, tsis pum ib tug yuav sawv rov qaab lug qhov twg li na. Leej twg los yeej kawg lwj taag tim toj ntxas na. Mej tsis ntseeg peb mus khawb me, txha pawg lug ib yam nkaus xwb na, tsis muaj ib lub ntxa es khawb txug txha qhuav qhawv na. Ib tsoom phooj ywg, tsis muaj txha toj hleb toj ntxa qhuav qhawv na, tsis muaj na. Txha pawg lug tuab yam. Mas peb has lug peb tsum has lug tseeb na. Peb txhob sib cais sib thuam. Peb nyob sib ze qab vag sib taug no, koj tub yuav kuv ntxhais los txug ywj kuv, kuv ua moog. Kuv tub yuav koj ntxhais los txug koj ywj koj, koj ua moog. Peb kev neej kev tsav zoo li qub na. Na mas yog yuav has li peb has suab fuab cua no ces tom ntej no ces koj yuav yuav koj paab, kuv yuav yuav kuv pawg lawm. Dlhau qhov sib tawm tsam no ces koj tuag ces koj paab faus, kuv tuag kuv paab faus lawm. Yuav moog qhov nuav na tsoom phooj ywg. Yog thaum zoo li nuav lawm no peb puas yog Moob? Puas has lug Moob ib yaam? Kuv xaav kom koj mas has ib co lug txawv teb chaws sob, kuv mas has ib co lug txawv teb chaws sob. Peb has tuab cov lug na, ib tsoom Moob. Peb puas txawj txaj muag rau mab rau suav mas? Peb puas txawj txaj muag rau luag pem kuv haiv neeg mas, luag muaj teb muaj chaw mas? Peb Moob yog ib haiv neeg ntseeb ua ntseeb dlai qab nplooj, tsim nyog peb yuav tau sib hlub kom luag saib taug peb na. Es peb yog ib haiv neeg zoo li cov ntseeb dlai qab nplooj xwb, peb tseem mus sib tawm tsam hab ces peb tsis muaj chaw tawm li no ho ib tsoom Moob, txug twg luag ntxub peb li no ho. Luag tau tog mej phem los mej phem li ko no ces luag saib tsis taug peb li no ho ib tsoom Moob. Mas peb txhob coj li nuav na. Kuv tus tuab neeg no mas kuv xaav li nuav xwb, kuv has raws li kuv txuj kev xaav xwb. Yog peb dlhau tus ntoo khaub lig lawm no mas koj muaj ib tug, kuv tsis muaj. Kuv muaj ob tug koj tsis muaj. Los yog kuv yeej tsis muaj ntoo khaub lig ntag es koj has muaj xwb. Los yog kuv yeej tsis muaj ntag, koj yeej tsis muaj ntag, kuv has muaj xwb. Has li tas kuv qhov tseeb lawm, kuv qhov yog qhov nuav lawm, koj qhov tsis muaj lawm. Peb muaj tag nrho ne. Ntoo khaub lig tuab yaam ne. Ib tog muaj ob tug, ib tog muaj ib tug ne. Mus laj mus teb no kuv rhais txij twg tes ua phua txij twg tes kuv hom txij twg tes kuv txeeb txij twg li ne. Tes koj ua qaab tuaj tes koj tuaj ua kuv dlaim teb tes kuv tsis txaus sab rau koj ntag ne. Qhov no puas yog kev ncaj nceeg? Ua yog txuj kev ncaj nceeg no mus ncig ib dlaim zoov no, ua ib tug neeg ncaj nceeg no nws puas rhais phua? Rhais phua yog tsis ncaj nceeg huv lub neej lawm, kuv txeeb txij nws ua lawm ntag no lawm. Ib tsoom Moob, kuv twb mus rhais phua tag rau huv lawm tab sis koj tuaj koj tseem muab kuv cov phua lauj pov tseg koj tseem rhais ib co ntxiv na, peb tas neej no na, ob leeg rhais phua na. Luag twb rhais phua lawm koj tseem mus txeeb na. Peb puas paub txuag tas cov phua hab tus ntoo khaub lig hab tus khaub lig kws peb mus hom lab hom teb no yog tuab tug, peb siv tas tuab neeg twg lug lawm? Peb puas paub txug tas tus ntoo khaub lig no puas yog txuj kev zoo, tus phua no puas yog txuj kev zoo? Peb tus phua peb rhais ntawm qhov rooj no, ntoo khaub lig no tuab yam os, puas yog txuj kev zoo, puas yog txuj kev ncaj nceeg? Kuv yuav tsis thuam ib leeg tus twg na, tab sis raws li kuv xaav tsis tau tseeb. Vim peb tseem nyob rau ntawm txuj kev txaug kev txhum nkaus xwb, peb ho li muaj tus khaub lig no na. Peb tus phua peb rhais ntawm qhov rooj thaiv dlaab los tus khaub lig tuab yam tag. Leej twg paub has tuaj na, tas tus no tsis yog no has tuaj na. Tej raws li kuv xaav tuab tug na. Tus hom laj hom teb rhais pem teb tuab tug na. Tus me nyuam muaj mob muab qab los koj los tha hauv plaj yog tuab tug na. Ob tug ntoo khaub lig txheem ntawm tus tuab neeg tuag no tuab tug na. Tus ntoo khaub lig ntawm Vaajtswv tuab tug na. Peb nyob ntoo khaub lig tag nrho tsoom phooj ywg na, peb txhob sib thuam na. Kuv xaav ntawm kuv tus kheej kuv xaav li ntawd xwb na. Es kuv yuav has tso sau fuab cua, qhov no kuv yuav has tawm ntxiv tso sau fuab cua ib tsoom Moob ob tog ntseeg lug noog. Kuv yuav tsis pub has tas ib tog noog ib tog tsis noog. Kuv yuav tsis thuam has tas ib tog yog ib tog tsis yog. Kuv pum tas peb qua tsev taj sib xws, peb txhob sib thuam tas koj qhov yog kuv qhov yog. Peb yuav tau sau hlo lug nyob ua ke xwb xam peb lub neej, saib qhov twg yog qhov tseeb. Ib tsoom Moob, kuv luag lwm haiv neeg luag saib taug peb na, kuv mas kuv has ncaj na, tas ua haiv neeg no ib haiv neeg miv miv tab sis txawj sib hlub hab, kuv luag saib taug peb na. Peb tsoom Moob, yog peb ua li peb ua no ces luag saib tsis taug peb lawm na. Mej xaav saib os. Tam sim no tawm sau fuab cua caum cov muab txuj kev ntseeg laug sib tawm tsam ne, hawv txug kev kws koj yuav ua phem kuv, kuv yuav ua phem rau koj ne, tej no puas yog qhov tseeb mas? Tsis yog na ib tsoom Hmoob. Peb nyob txuj kev txaug kev txhum xwb hos. Peb tseem nyob txuj kev txaug kev txhum xwb, luag has tsis hum kuv tias kuv has le muaj nplooj sab kws xaav phem rua luag. Tsuas yog kuv has tsis hum luag ces luag has muaj nplooj sab kws xaav phem rua kuv. Peb tseem nyob txuj kev txaug kev txhum xwb. Yog peb dlhau txuj kev tseeb meej txuj kev dlawb kev huv lawm, luag txawm has sab kuv los tso tseg, kuv ib tsib thwm tso tseg. Kuv txawm has sab luag los luag paub tas zam txim tso tseg. Peb tso tseg xwb, peb sib hlub xwb ib tsoom Hmoob. Vim koj zam tsis tau kuv, zam tsis tau koj le ne, ces peb tseem nyob tub lub rooj, tsoom phooj ywg. Peb tseem nyob ua txuj kev txaug kev txhum xwb. Koj zoo los zoo tuab yaam, kuv zoo los zoo tuab yaam, peb ob txuj kev ntseeg no qua tsev taj sib xws. Peb txhob sib thuam na, kuv has raws kev ncaj ncees na. Yog leej twg has tas yog no los sau ntawv tuaj has tas yog. Ho leej twg has tas tsis yog los lawv mam sau ntawv tuaj has tas tsis yog no, tuam ib tsob taw rau kuv, kuv txawj xaav kuv lub neej hab txawj tig kuv lub neej moog rua txuj kev kws luag teb luag chaw pum tas kuv has tsis yog no hab na. Vim kuv yog ib tug tuab neeg nyob kuv tsis khav tas kuv ntse kuv yog tug ruam. Ncauj pob taub nplaig pob thawj le peb cov no me nyuam tuab neeg no tuab neeg ruam xwb, yog tuab neeg ntse na. Luag tej luag qhuas tas luag ntse lawm, kuv yeej tas kuv ruam, thawj lug kuv yeej tas kuv ruam los. Kuv ruam kuv hab thov kev paub ntawm mej, kuv ruam kuv hab thov mej nrug kuv khoob khuab lub neej. Kuv ruam, yog kuv ntse mas ruam qha mej tas ua li nuav ua li nuav xwb mas yog kuv ntse os, kuv ruam. Kuv thov mej qha, thov mej qhuab mej qha. Ua mej tsaug na. Tham ntev loo li 17 nas this lawm ces lub sij hawm yuav muab nreg li nuav, es lu lug kawg no thov foom yawm saub huab tais ntuj foom koob foom hmoov rau peb txhua leej txhua tug, kom peb muaj txuj kev kaaj sab lug nyob ntsej lab muag tshab le kws peb txuj koob txuj moo kws peb tam sau nkawm niam txiv kab yeej lug ua neeg rau lub nplaj teb no, kom peb nyob noj qab nyob zoo moog txug nub kws koj dlaim ntawv noj ntawv haus tag koj li moog na. Thov ua tsaug rau ib tsoom Moob.